लोकसभा इलेक्शन आमरी लापेन रोंखांग एलएसी के बीजेपी पेन एपीएचएल सियांग बोंगसी के हाईवे जियालाम थी के क्लांग रोंगते के हेमारी रोंखांग रोंगालोंग दोलोंग कावी पेन रात किसुंग काचेटोंग कोयलामाटी दुर्मिया हिथी की किम के रांगादिम कार्बियांग ऑटोनोमस काउंसिल सीएम डॉक्टर तुलिराम रोंखांग का हुमरीदाम KAL Adap Abirta ton pen arjuponik tha lakha trok dipu parliamentary election surihini raing korapli Lok Sabha election ki lekalakha pini padoponpo dipu bokajan dimahasau la pen west karbianglong Hamren district ahempialong Lok Sabha election phase 2 ki bialong amri la pen rongkhang LAC apharman pinap Hamren Gov Higher Secondary School along si vote lakhapo Kilikala Khalong, Bharatiya Janata Party mate BJP, Lapen All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Asong Pen ke hai vek jialam the chepaklang rinti. Lok Sabha election 6 Dipu parliamentary election ki bialong BJP pen Amar Singh Tiso, APHLC pen Jai Kathar, Congress pen Joy Ramingling, ASDC pen Jotson Bay, GSP pen John Barnard, Sangma Angbong pen Amar Singh Tiso la pen Jai Kathar Bang Hinyang Bongsi ke hai vek jialam the klangpon. Lakha ingkoi baithalangso SD LAC APHL CMI pu Bikram Hanse pen lam the kachapaklang ki ingthir et thangnat ki klempon ki paju awi pin pulote APHL C pen kachetoi dun jai katharsi MPang hoi kangni pen kangnek alum ke baji angring do kalakha ke pado along administration a hin pen kilang chipaduk ponsi free and fair ke pado puta ning ke thelam the chapaklang pontu Halapu BJP West Karbianglong District Committee Alamjai Sarpo Dr. Richardson Hanse Pensitami BJP Manifesto Anparta Kaching Thoralam The Pherangkyangno Jaidun India de Rangkang Pialong parliamentary so MP election ke bipon along 2024 Yasemet West Karbianglong Haflong Bokajan la pendifu la long pli adin sitame misen pense wood ke jok metang inter pen misen pen wood jok pon long lo la pen cheklo jona phi non bosik ni phai pli la ke penap lo la sila su arni ke playing along bangke rat atum aning ke the rat atum aning ke hang misen bang phua phan ka chong wai along elitum penap arni ang thek pon long po la sinon party tin pen sitame Pudam Bonang BJP, Bharatiya Janata Party, Amparta Congress, ASDC, APHLC, Lapen GSP, Alatum Sitame candidate, Alatum nomination Alo Jok Donsi, Chedandon Lo, Lapen, Laso vote include pen Jok Depen, Penaba Banke, counting, Mate Kalakar Nilo. Vote antamelitum wrong, Rup Kedam, campaign Kedam pen unpen, a respond to Mesen Long Pono, Lason Taxi. East Karbianglong natame itu mesen pen respond itu long pon lo nason tak taksi de mahasau pen tame apor chihek pen tame haladak man tame itu mesen pen respond long pon lo pen West Karbianglong ke nantum kadu beda chini lo ni itu methang masih campaign dam pen feel lu dam pen lakan itu kodak pen itu vote ki om nai ji ma kodak pen si kom nai ji man tum chini pon er si kadu pen tum lang pon lap pen si upon lo je APSLC Mate itu masa jai kathar ke haji ke lagi 100% kena pilih nang teklong konvek. Ke non BJP under the leadership of Narendra Modi akai, tapi Assam long sa akai Dr. Himanta Biswa Sharma, Dr. Karbianglong dagel cuma CM Dr. Tuliram Rongsang akai alang tum ke Japon ateng pendagnel tum bangke expectation theo, lapen dak full percentage amasta miu mesen. Kasi penapa mas tamay result bang ke meseni BJP ke aprang sisi bang po haipon pami po si dakbe West Karbianglong
ke no ne phonga Lok Sabha election ba phatgen ni tuma tawar kura pon pami ni khepon pami Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Lakhain kora truck Duarbaguri MAC constituency angkang rong teke hemari rong hangarong along dolong kawe pena jok rat ka cheleng kisung ajok Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MAC mate EM Richard Tok biatu maphan dolong nang semar pivek thapusi tuning ripon Lason si Birthe mone datum kisung nai ke mesen dolong kawe mesen towar kawe mesen lokichar liadim kawe henlo kisung naya bangki Lapen mesen dolong do mesen atowar do pulotang te sorkar aphan joton te pinta rengkun athema business ke claim atum sitame joy muchot po anlo pulotang te develop muchot po sitame non ke rong te ke hemari rong hangarong along ke dolong kawe pena jok rat kacheleng kisung kachitong nang Lapen labang so atowar si rong trokara datum si kache helat nanglo ahut pen ke lang the olo pulotang te students mate loke charli atum ta school colleges Kiduna tum hem chiroi nangru titiklo Kidam tang aruni phai inkoraniar kebarnita date hor along ration card asang ki pia hot nangkachi endun jipu aphan anta nang berdun un epin anlo Lapen school colleges kiduna tum ta hem kache dam ahut ke langet hejok check adolong chedon si ke parnang luputa rada tum pen ningche pon Lapen Prabjin pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MAC mate EM Richard Tok biatum dolong nang pivek tha pusi kachuning ri padupon Pachina ko thege la hello tum long towar atheke adak rong troxy rong ner kep arong asordo la sila bang so towar la ke PWD lo so PWD la ke ning ko prang nang bunai lo seta non bang ke asoda bang ke nang le dalo asi PWD tum same la so towar ang sebunai sonte miseni selang tum han chuning ri lo la pen ke council kija Akithe ding nom same CMEM la pen ke asaro Tuliram Ronghang alangli phansame tuningi lo sila bang so towar mesen benitum ke dam ke bang non bari kha la si anu si ke siksa gila Pini mane dadak me 2-3 tarik ani alam tu mane perang kitum phang chopa nang kok alam thegala phelo je mane ni tum lapu rong trokarat mane la mane towar ki hinu la pen lang roi ke parun ipen prang ani ala thakar ke berdu na tum lengi kuri don tum la hai tum kidu kisu joni si pinyani ni tum ako la media to pancho hang kok lo News report Karbiang Long Live Lakhain kora phonilip MAC constituency ka parlo koilamatia hawara long thoi lapen inglong hawar ke do aradatum chojor cholan lapen chonam choret awar sai ke do jia phan hithi ruipen ke cho koilamati dormiarni a hithi hormuke jor lapen kachonamatum arni lapen RV pen ke jogjia phan atibin koilamati market complex ahem kikim adim Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ka humridam Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen radatum inglong la pen thoi ke doarat atum aphan EC ke nang sot chojor cholang warsai kang thurpon pen koilamati durmia hi thi ke pama jila pen ke paching thurpon ji aphan kabor I pen ajok koilamati durmia hi thi ke dam tang surihini raing kora ke thomaning kan chitia chekloni phai krener ke parni anerlo por phai kri si pen market modernization improvement programati MMIP scheme pen Assam Deputy Speaker Dr. Numal Mumin lapen Nilip MAC Pabitra Rong Piatum Arideng Long Eke Sompen Ingpu Ponsi Kikim Kerang Pangching Pon Phitlo Labangso Koilamati Market Complex ahem Kikim Kerang Adimaklong ko an tanglo mapu kachini jia phan Adimaklong along an wosika chikloni phai hini Bhomkuruani anerlo Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar lapen ongdongari sanghotum chetong dunsi Adimaklong along an humri damlo Labangso koilamati dormia hithi prabjin pen kikim kerang ke patang serak ji aphan contractor aphan lamtoy pipon tanglo patang serak si ke jor lapen kachonamatum hemarlo ke dolong serak ji aphan hukum pipon tanglo lapen labangso koilamati market complex jongsi patang det pulote radatumta ali do poputa CM thantikang koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Live
Soarlo atumaphan ki jokwan nangji bupen Karbi Anglong Women Justice Forum amahang pathek det pen non pregjam ahawar along aro amai sengpon bomlo lason si sangti hidimate balipathara long setami Karbi Anglong Women Justice Forum asahem kimi kimrang patangpon pamisi office asahem ingpu ponlo Vosika chekloni phai hiniar ni kangsam por phai ke thoma por malom lakhaing kora hini Sarupathar constituency ke parlo National Highway thongke brasir kep akung sangti hidi ahithia dung het Bokajan District Women Justice Forum asahem kimi kangpula pen non het jong HSLC lapen HS asadlang ki unduna bangphu abang phiatoma phan karchupon Lason si kidam tang vosik ni phai hiniar ni bangso sahem kimi kangpula pen karchupon ajai megalong Bokajan District Women Justice Forum dun mai phi Cheka terang pi pen simai chari ponlo Mai phi cheka terang pi pen ke chari pon amai long Women Justice Forum tiripi amai phi Violet Bepi Kongchun bang phi Priscilla terang pi Saihem chun bang phi Lovely Timong pi Bokajan District Karbi Anglong Women Justice Forum dun mai phi cheka terang pi Sunila Kropi dun mai phi Kakrung rong pi Rapchun bang phi Rong asar mati Havaramai amai phu Bapuram Sinar Kongchun bang Lobon Kro Anparta Rongasar Rongas Basapi Lapen Penangan ke Thekiding atum chetong dunsi Maya long Ardi Doklong pen ingi ponlo Labang so sa hemkimi kang pualong tiripia mai phi Violet Bepia hin pen Fita ingti ponsi sa hemkimi lut ponlo Lapen Bankrip ho HSLC lapen HS Asad lang ki unduna tuma phansitami Karbia man kedo Karbia poho pensi archo ponlo Anparta bangso mayalong rongasar la pentiripi amai phi Violet Bepi atum pen jumesen alam the than pajirmi te kangsi misen pen pichun pon Sangti hidi pen presenterang Karbing long lai Karbi Anglong Super Cup surhini raing kora pli angdung kiti ke pathu ponahut Monster FC atum chepahai ponsi ke hayanong e chepari deng pon Red Bull FC Dokmuka atum ka chepatir pi ponalong PWD Dokmuka Road Division atum cherabdunsi Dokmuka Habiram Kimo aterang pathu aklamalong Karlitang Kamsing rong hangaphan ka chikimo menpen Karbi Anglong Super Cup surhini raing kora pli ke pathu wosik ni phai hiniarni angdung kiti ke pathu padopontanglo Bangso angdung kiti ke pathu pona mailong aluhi sarpo manpen PWD Dokmoka Road Division Junior Engineer Gulab Kro kache tongduna long Junior Engineer Robinson Kro KCR Ruby Singh Terang United Commercial Bank Manager Sunny Jidung Roser Prakash Rongphar Holoni Revenue Circle Mondal Dhoni Tokbi Rising Sun English School Principal Rotin Rongpi Harbamon Kro Tekelangjon Sports Association Maipu Semsing Ingti Dongmukak Sports Association a Kongchun bang Komal Rongphar lapen Karlitang Kamsing Ronghang apo Babu Ronghang atum chitongdun Angdung kiti ke pathu ke pangcheng pon pia prang Karlitang Kamsing Ronghang alang likarjong chom rongme ke dodulong pa meji aphan pura mini disia por an kachikimo sai deng ponsi ke pathu pangcheng ponlo labangso angdung kiti ke pathu ponatum laki Monster FC lapen Owi Chingthur FC atum angbongsi pathu ponlo Lapen abangso ke pathu boma pora hut ke thek chingbar chita jok gol ICC chethaponsi ke pathu apor jutkoklo Bonda ke hai kerem ke patini vek nang jia phan pura tiebreaker ke patu rahut Monster FC atum chepahai ponsi ke hai anong e chepari deng ponlo Bangso ke pathu ki bi pon alam the Red Bull FC abidisar jising ronghang lapen Red Bull FC mai phujir jar terang Kongchun bang Sarmontaro bidisar Bolontaro Klem bang phu Turbong Kro Treasurer Sarbinong Kro atuma hinpen ke than ponlaki bangso ke pathu ki bi pon mesen a players bang hini aphan ingwai ponlonglu lapen latuma phan ke akang tuyang deng mate akaprek state a club along ke pathu dun long ji aphan cherap dun po mate pon pupusi than pon sonsi Howrah Kha Delhi ke parlo a constituency tin along ta mesen a players kangwai ji aphan Son thak ke pathu puthot prabjin pen ke pado ponchi aphanta katisik pado pon bomlo buta than pontu labangso ke pathu along kachirabdun PWD Dokmoka Road Division
atum lapen owi chingthur FC abidi sar sim rong hang anparta dikrut sarpo dhaba UCO bank manager Sani Jidung ACS Dilip Singh Terang KAPTA Kongchon Bang Probin Hanse atum pen kedanglok pin nangana bang photum kacherap duna puthak Red Bulls FC hin pen alang lichunga phan kachuro pajirpon labang solong kachetong dun aluhi atuma hin pen lam theke jai pona hut Red Bulls FC atuma phan lapuson ke pathu ki bi pona puthak kachuro pajirpon laben ke wang jilangar ni anta kacherap dun bomji aphan lamchak chipi ponlo Athe states a kaprek adimalong football ke pathu dun long atum puthot rong malom wang pen misen a players ingwai ponsi alang lituma phanta to war ke japon ji aphan akemang pon ke mevik alam luputa kachuro pajir pon thu Karbi Anglong Super Cup surihini ra ingkoi rapli labang so first kiceng nilitum kibi pon pini amang angdong kiti lo langdong kiti long nilitum main nilitum ka focus ke an bangke kitnon kithur mi awe tumhan nilitum under 19 au somar phan se nilitum back koi ke nilitum isia importance and pon lo labang so somar phan nilitum pini an ke langdong kiti long nilitum bangkli atum phan nilitum select pon lo latum aphan ke nilitum Red Bull FC dak nangga cherap dondo dak PWD dok Mokaro division alang tupen nangga dodon thipen labang plio somar phan nilitum All India matela All India long state kaprek along la club thetan along nilitum trial ke pon hi pan semen nilitum hen pen thik pon lo Super Cup surihini lai koi rapli ang tournament angdong kiti pini ing samjin pen aliralon pen suri kapatwa ning gedok kapatwa aphan aning ke hang arar tum chitu pen ing samjin pen chun lo lasi ningarong ping lo pini lason kapatwa environment na bang an kecikung dat dok muka lo dong muka pen stem singing ti Karbi Anglong live Tang te pini Adap Abirta ki lapan sekang ton poniklo arni kimi